Nja ikoniga yele. Me̩ we̩ e̩do̩ n. Achọnu. Jonathan Uloko Odumide. Jonathan Uloko Yegnyola. Kwụja Agatu. Mega jega Agatu. Fikpo pinyi otodu ki kuche nyeru ọwọ. Ibi Tabale. Nyefala abọfiọfu. Ẹnwa ye kaki muda atumi le ide. Ma ọda ga wo ye ne kuche fimo fun ne ọma. Iche mukene du teja ne nyonyo. Ọda nọche du te waje ọhọ. Abo kuma ako na enwi. Ache ni chai ọdajọ chene. Ma hika kwemi daba abo kibon. Wa hepe panye mmebene le bachi hoin. To enwu ki chi la de. Da ni ya ne ọma. Todu inene ebebo. Ibi ụlọ ka ohoin. Kabe bobo achanyonwu ete ogbo ifogbo. Na che oho iwe go ta ipuga ewa. Go da ipuga ewa. Ohun iche nka chi pa. Anu ọda na lọ ya kwe. Ahigwu. Alọ itu ya je. Ibi kene du tudu kene du kidnepu ki wa tuwa ini. Ibi go che du ni lọka go ga da lọka. Ama iche ń kujeju ichime egbowo itakwame. Ama ọda no je ichame apowo okwe me. Ala gugu age gbegwe kako. Alọ ga ya je ga lọ cho ja gbe chi na lọ nye. Ma wepu ruwan. Wa ewe ebe na lọ gbogan. Ma we mi. Wa ewa mun. Ma kere bu ma tuwa ini. Ipo da lọ ida lọ kan. Ini la che ko ifuma. Ọka ga ogbo mo ipugua. Enwule. Ojine. To ifo ko che keta yi. Ipugo ko che meta na. Inugbu gaga ọlak ma gwa onyu aka. Olùkpọ́chi gela ní làbọ̀ bí ọ̀gá ka. Ụka chọla Christ. Oye wela gị Christ. Omune chọla take eketale chọla ojeju abudo odui. Bẹ́ẹ̀ nọ mẹ́ta wela go je egwu gache go nduma. To ugbo kacha na-ekwu otu peji eke egwe ejile. Ebe na lọ egbo mgba upeji ọmị gwe pane lọ. To ugbo kumakpuji kpaa me nọla Lucifer aka. Ebe n'ime tiga we bie lagu Lucifer aka. Kpọọ la Saul kichonu ejodu Israel le. Tige lagu Saul ni wọche ga flag Israel lọ. O maka kini Ani kama mẹjọ mọ mẹ akẹ́bọ̀ mẹ́ peji eke egwe ejile. peji ọmị gwe palọ. Ọjọ́ fepo batu Christ enwu oji. Ocho lanọ hitu Christ agụ n'ikwe. To anachọkara to abalịta. Alọgị yọkọrọ atụ ma we. Kedu ọlakima jin Ibi ela n'ikwu jino. kuma jiwe nwute abayi. N'iji oche agụ n'utama. A lè gbọ́ ọdún ta. Alọ yẹ gwọ ọta. Todo káàsọ̀kàrà todo ìkójọ mẹ́. Ibi ga lọ yọkọrọ atụtụ eko ya mẹ. Ìlànà okùn máa níbi tsedu. Ụlọda n'iji ohili ya ọdụ. Ìtsẹ̀ okùn kẹ̀kẹ́ múdà lè tún yín. Àmà ọwọ́ ọ̀dà nà kúchè yẹ kọ́lẹ́ Ẹtẹ́jà nà ń yànyàn. kí wà jẹ̀kúnú ọ̀họ̀. Tọ ọ̀làlẹ́ kàkíní. Ẹ̀là lọ kàmá Ọjọ́ fepo bàtú Christ yẹn ń wo jí. ocho lànà hitu Christ agụnụ ikwe. Tòun tí fi li lẹ́dẹ̀. Ànú wì púgì jì lọ. Tọ ọjọ́ jẹ́ ń Samuel bepo tú David ó jí. Ocho chelu Samuel lànà hitu David ikwe. Ọ̀làlẹ́ làdé fún Samuel yóò dọ̀ ẹ̀gbẹ́fà. Ẹ̀là lọ yìí púgù Samuel gáfẹ́ ikwe egwu ehile. Igwe pa igwe tán. Christ wúgbo ẹ̀hún ẹ̀hún. Christ wẹ̀bẹ̀ gọ́dá agụnụ. Tọ ìdè fún John ojí kalẹ̀. Oyi púgù John ikpe oyi ìgbólé lọ. David wúgbo ẹ̀hún ẹ̀hún gẹ̀. David wẹ̀bẹ̀ gọ́dá agụnụ dó. Tọ ohun tsẹgba kì dàbí wónyi. Ànú wẹ̀ chi n'ochi gbìhì wọlé. Todo ene ka anọ ole gwu egbudu. Ibi ochie ha nọ ịnya gwabajeta. Ite na ojinwu Ụdọ ka gị kwa egunu. ama ọjọ́ múdà dojilẹ tìfọ ọwọ́nwu. Ama otu ekwuche ji kwa elo tipu ga bọgunu. Ohun ti sọọli Anu wuse ọma. gbọ́ ìgbà kọjọ́ fún jàdù. Gbe chi n'otu lọ ọnya. Òun ẹ̀gbà kẹwàá Anne chi n'ụwa ne. ilé ugbo àbóhùn Oge ebe ga chegunu. kí ìjònú ma. Gu lọ chegwa. Tọ Satan tẹ́nẹ̀ kí idu Christ pa. Satan ya hibigolu Christ mo. Ọ̀làlẹ́ là dé fún Luke ojí ogún yóò ké méjì lẹ́. Lalo ga yu Luke ikpe uche pa enu eta. Saul tẹ́nẹ̀ kí idu David pa. Saul ya go ju David mo. Dé fún Samuel yóò du ẹ̀gbọ́ ẹ̀jọ lẹ́. Samuel ga fe ikpe ikwu ahata enu igbole. Tọ àbó Christ kọ Christ. Achegi Christ itelago Christ. Ọjọ́ èyí ọ̀pànàchí kùmá ẹ̀chẹ̀ yìí. Uchu agho kpana chine kuwa aboma. Tọ ẹnẹ làṣọjọ́ èyí ọ̀pànàchí Onye ga wuchu agho kpana chine. Satan lẹ. Satan ne. Maka nwa pe kakini. Ikala lọ pe kama. Ọgbọ ilẹ̀ du. Ẹ̀jẹ̀ jígẹ̀ ẹ̀jẹ̀ chinchin. Dachi agbẹ̀dọ̀ ẹnẹlẹ. Wa gwuta ọkọ tugo chelo. Ẹbí ẹnẹ ń gbẹ. Ụbọ bí gunu fiọfu. Màdódú ńkọ́ ajójí. Wa hie gunu kò wuwi. Màdódú ńkọ́ apẹ̀hún bíẹ́. Wa hie gunu kò bí ọ̀dá. Ìwá kí jójí. Ó wa góga wuwi. Kí ìdẹ̀ ń ojí. Ibi go jọ̀dá wi. Kí ipa. Go ngbó. Kí ìlà pa bíẹ́. Go tsa tsata yẹ. Ukọlọ́hún dẹ̀. Okologun yọla. Ìlà àtsó. Ọga iyọ. Gbẹ̀gbà kìkú tse kpodzi. Ya gbẹ tinu lọ ya mẹ. Màá kakini. Itsa kama. Ìtsẹ n'o lé mi. Ó wọ tsega ŋgbẹ. Ìkàdé ọmọ. Ó kwẹdze bọ. Mà kakini. Ikama. Ìtsata ò lé mi. Ó wá daga ŋgbẹ. Ó dúdú kùmàdùnú. Iye dúró dzedzanu. Tse biẹnẹ biẹnẹ tsaka. Ó bọ bí tsi. O màkà ń wà pé. Ani kala lọ pé. Kàkitsẹ ń kìtsa ní èkɔla. Kako wọ dánú bọ go kẹla. Wífẹ̀ ń wèé ń ìyá kàkó. Ŋmí púpọ̀ dáa nínú ìkàgbámá. Òun ìtòlé mi tsaka. Àánú wa ŋgbẹ tsi. Àmà kílásì kùmàkɔla ń wá yé. Àmà Christ ní kẹla kó yà lọ dẹ. Màkàkini. Ikama. Ìtsọ nà. Ó wọ wẹ. Ìtsọ tsotsi. Ó wọ kọkọẹ. Gbìyìn mi. Tigo ye. Takuma kakini. Dẹni kama. Òun ìkìtsa dzodzi. Àánú ni wo wuwi nẹ. Ìwà kíkpẹ́ ń bíẹ́. Ó wa go bí ọ̀dà. Àmà kílásì yìí. Àmà Christ nẹ. Ìwà kí di ń wò nẹ. Ó wa go dzo òdzɔ tsẹ. Kí la dùn wò nẹ olóló. Go dzidzɔ tsẹ nẹ́nẹ́ hi. Èyí olóló lẹ. Ago nẹ́nẹ́ hi Ṣé lọ. kọjá lè tó gbégbé lẹ. Ó wì pugi tso gbogbo gbẹ tsẹ. Agbede wa. Alɔgbedega lọ. Abẹ́ẹ̀dẹ̀ kónú. Atsẹgɔ tó kpotsi. Òun akuma kó agbègbè yìí gbẹ. Ẹ̀gà ní kpalọ̀ ya dze nẹ gbẹ. Akíde fèé tsọ la wa yẹ la kpɔ. Alɔ yi pugo ye ga lɔ ɛbɛ kpɔ. Ɔyɔ tètè akɔla mɛ. O tso tɛtɛ ha kɛ la ɛŋ. Àmà ìná kakpɔ. Ama o tsa bi ha ka kpɔ. Gbɛgbà kìkò ń jọ. Ya gbɛ tsi ni kogu nu Àmà ya. ẹgbà kìlẹ̀ wa ti kò. Ama etsi ne wa ga ti ko. Kọ́ na edzumomi tsɛhe. Nɔwɛ ge nyinyi o ma ku gu. Ìnalodu kɛ tsi gɛn. O labɔ du na tsa ya gɛn. Dodo ike lɛ. Ibi ikogo ha lɔ. Ewo ŋu le mɛ. Ikogu nu yɛ mɛ. Aba adzɔ ye. Balɔ kanɛ. Òun yɔ tɛ ne ka ri da ye. O nu tso dɔ kaka lɔ pia bɔ ma. Tɔ màŋɔ kakini. Dɛni tsa kama ye. Abo Christ kɔ Christ. Atsɛgi Christ ti Christ. Òun ọjọ́ yẹ ọ̀kpanà tsi kò má ẹ̀tsẹ̀ yìí. À ń nu tso agɔ kpada tsi ne bu abɔ ma. Abo David kɔ David. Atsɛgu David tu David. Saul kò má ẹ̀tsẹ̀ yìí. Saul ku abɔ ma. Saul lɛ òun tsu wáwè Lucifer. Saul lɔ anu wò tsa egu Lucifer. Òun David tsu wáwè Christ yìí. Dɛnu David wò tsa egu Christ ma. Ìfòtó ìtse. Foto no wɛ ma. Itsu onugɔ ẹ̀wọ̀n. Owó ne bɛ ntsɛgɔ danu. Màkɔ kàmɔ kakini. Dɛni kabɔ kama. Saul fún David níbɔ gbáhùn tɛ. Saul David nu xɔ bugunu ta. Pépù Samuel dzo yodu ẹgbẹ́ la. Gbé pogo sáwọn ga filɛ gbɛ Ọmọ ɛgbɔ ha. adalẹ. Ɔyɛ nu oyè lɔ. Màfù Christ kpa. Ilu Christ ŋmo. Taki mú dájú kwani. Dɛ nu nya hàn má dze. Imúdàjọ fẹ̀hùn tán. Okutsi lɔ tsɛgunu wɛn. Ìkòhùn ìjọ tán. Ikogunu ya wɛn. Ìkòlá wa ìjọ gbá. Ikolɔ kutsi ha wa yi gɔ bo. Tọ ẹ̀hùn kàjá níjú wọn abájọ yìí. Ɔdana lɔ ha tsi igunu ba lɔ kanɛ. Tùdọ́ yẹ ọ̀dàlẹ̀. Owi bugɔ da lɔ. Kàníkè gbọ́ kàkíní. Na lɔ ƒuƒo kama ye. Abomi. Atsɛgun. Mẹ wá ké o. Awa mɛnɛ. Tẹkpamẹ. Okɔe mɛ. Ẹ̀hùn dú kùnà náà lé. Ɔda du lɔ tse ga nɔ inya nɛ. Ẹ̀hùn kẹ̀ tsi kẹ̀ má dẹ̀dọ̀ tẹ̀ wọn ọjọ́ ní. Ɔdana ga ya na dzɔ tutɔ da go tso nɛ. Edzumomi kàbọ́jọ́ atsi nyúwẹ̀ yìí. Ye nyinyi na tse go tso aya tɔ nɛ. Ọ̀kọ̀kùnmájọ má gbà bú wẹ abájọ yìí. Ɔkɔ nu yɛ bɔ ha gbotɔ ba lɔ kanɛ. Akúkùnmájọ aha nyúwẹ̀ ọ̀la yìí. Iku nu yɛ bɔ ha dzetɔ ye nɛ. Ẹlí omi akúma. Ame nyi ga ge dzegua. Ìdábẹ́nẹ kó máa nyá ànyé ejú ẹ. Wole babɔ ni ha yɛyɛ kpe gɔ. Ifẹ̀ dọ̀másẹ̀ pẹ̀ kọ́ ń ẹ̀dọ̀ dúdú. Ipugɔ tugu awo mo mudzɔ tunobi. Wẹ́ẹ́ làkùlà. Awɔ aga kula no. Amẹ́. A. Amẹ́ wọn rẹ̀ gíní. A gbɔdɔ adze ni ŋtsi. Amọ́mọlá ọjọ́. Ayi ga dangba go tso. Kùmà káàbọ̀ yíyọ kó máa dejú túmẹ̀ yìí. Ni kpa ya kɔ tse kagi dzi ta nɛ. Mẹ́gbọ́ là yìí. Aga pɛ la nɛ. Etsejú be. Oye ibe. Etsejú rà. Oye ye Ìkò igba. Ìkò jọ mẹ́dẹ̀. Iko dze mɛ Ẹ̀hún do takpa. Ɔda do koe. Ẹ̀rí bi dànù. Apio hi le abɔ nu. Ajágbé nàbàlẹ̀. Alɔ ha pi na ba Ẹ̀dọ̀ le. dúdú kà. Ọtunovi oyi. Ọ̀rọ̀ ka yi. Ẹ ọlẹ́nọ̀nẹ́. Tẹ̀wọ̀n ẹ̀dẹ̀ abíẹ́ olóló. Ọwọ́ dagọ́ tunovi nẹ́ẹ̀nẹ́hì. Eŋu takpamẹ́. Agunukwu ime. Ọ̀yà ń dédé mi. Ọ̀nya n'oye ine. Tẹkùmà náà alóyè. Lẹ́ni bí ọha nyọ. Ìmàtánó. Ojiwe no. Ẹ̀dọ̀ dúdú. Ọtunovi. Òun ọjọ́ dèmí àfùwá etí. Anu uchu ya mu apialọ ahọ. Káàbọ̀ là ń gbọ́. Galọmi ẹ̀lagunukwu. Mahmuda kakini. Ikuche kama. Abo David raptu David ubi. Achegwu David kwutu David ogbihi. Òun màmájà àmájà manyu Christ fọjọ́. Alọta enu tigi Christ ipugo uchu. Aboye David lẹ. Ache agu David lọ. Màtátọ́ òbí. Wa kunyatọ igbihi. Tó wò á tẹ́fù wò Adolam lẹ. Ipugo ọgọgẹ chọgadra nọ. Òun màkú májà yọ ọmọ. Ani ga-ata enu kebo. Àwa yìí múdà májà efi Christ. Alọ ga-ata enu ipugo Christ. Ifọjọ́. Ipugo uchu. Èyí wà tù lé. Aga lọ fie ma. Go àtúgbédegbẹ̀. Mọ alọ gbede fiọfu. Ẹ̀yin ọkọjọ́ tse ń wá yín. Uhọ enu uchu ya lalọ nẹ. Àgọ́ ọgbà ń màmá mẹ́. Alọ tọ ngwa agunu jeje mẹ. Tó ọ̀kàlà tó yìí. Ọkara tu nẹ. Ìtsẹ̀hún kì gbé ìta abalẹ̀ ń. Ọwọ dani lupahi nalọn. Ìdúpẹ́ káàbò tsẹ̀rẹ̀. O wee gunu galọ bi fikpo. Tó akíkpé fàlà ẹ̀hún ilẹ̀ yìí. Alọ Tó fònyúgbo Christ. Alọ ko nye ŋmi pugo ge da ge tsene gabi Christ. Káà ní nàŋu. Káà ní nàŋu. Galọ bie tsagunu. Ẹ̀hún kò Hebrew jẹ́ kẹ́ ẹ̀gbẹ́ta kàlẹ́ dẹ̀. Ọ̀dànù Hebrew ikpe egwe ta kala ọ̀la. Alùkàdé ejò ọjọ́ lẹ́. Abọ́nà lọ ikpe egwe tso lọ. Akídábálẹ̀ ìfẹ̀dọ̀wà otsòtsi. Alọ ko lẹma ipugo to galọ ọkpọkpẹ. Kpàyí ejú àbúwa. Tigi ikpe ga tse galọ. Abúkọjọ́ kẹ́ẹ̀dọ̀ ní wáyé. Abọ́nà otso kpɔtu tsa lọ nẹ. Àmì abúkọ kà kẹ́ẹ̀dọ̀ n'ọjọ́ yìí. Abọ́nà lọ kpɔtu tso tso nẹ. Ìdúpẹ́ kọjọ́ kí kẹ́ẹ̀dọ̀ ní wá dúró. Wọ́n wé egunu ko tso ko kpɔtu tsa lọ Ẹ̀hún kò dún. máa kà í dẹ̀. Ọ̀dàní ka kà nẹ ọ̀la. Ejò ọjọ́. Ikpe egwe tso. Kéjú rẹ́. Ó kpé kpɔ. Wẹ̀tsẹ̀nẹ̀ŋu. Àwọn tsegunu. Ẹ̀tsọ́máŋu. Àwọn inu. Ẹ̀tsẹ̀nẹ̀ kìí afẹ̀dọ̀. Àwọn tse no Kìí epiɔtun. atsefù ŋwẹ́. No emu ipudzɔ. Òun mà kàjá lé mi kàkíní. Ani kadza le amukama. Ọjọ́ yìí. Yewo tso nẹ. Ìkéjú rẹ́. Ó kpé kpɔ. Alùkì dẹ́yìn. Abɔnu lɛ nɛ. Ìdúpẹ́ kí dábálẹ̀. Ɔwɔ egunu ko lɛ ma. Akídábálẹ̀ ìfẹ̀dọ̀wà otsòtsi kpàyí ìfọ̀ àbúwa. Alɔ lɛ ma ɔkpɔkpɔ ipukɔ tu galɔ ti ga tse galɔ. Tó ugbo kakó wáyé. Ɛbɛn alɔ ŋgba wa nɛ. Ìfòyín wa. Inu galɔ. Òun sùn Jerusalem wáyé. Anu Jerusalem galɔ ba. Tó anekete ni kakíní. Alɔ fo dɔ kaka ba. Wúnyi rà. Ɔlɛ gbɛhi. Tsini wa. Wɔka galɔ. Ènìlẹ̀ kà á ti bó wa jọ. Ɔka lɔ fofolo dza lɔ hoe mɛ. Torí nàbẹ́ bọ̀bọ̀. Ibi wo la tso hoe. Ama wáyé. Wo dza lɔ ne dza lɔ nɛ. Abo ma wáyé. Abɔ ne wa nɛ. Ma fẹ́ ŋu kpa bíẹ́ wúnyi tak ma wáyé. Wa lɔ da bia ɔlɛ gbɔblɛ ne wa ba. Otsòtsi lɛ. Ɔkpɔkpɔ yi lɛ o. Àmà ẹnẹmẹ. Ama àwọn yẹn jɔ. Wẹ̀múdà mọ́láwẹ́. Àwọn kutsi dze wɔ. Kpọ́jọ́ kì mú wẹ́ ta ló kẹ mọ́láwẹ́ lè. Tigo tso ni jɔ fiabɔ la dze wɔ. Ẹ̀hún ikpa bíẹ́ lẹ. Ɔda bia lɔ. Ètò kakíní. Owó kama ye. Ẹ̀fọ́ nẹ̀ kpanú. Alɔ tse ŋmono. Àmà. Ama. Ìhà nyì kẹ kówé kò dzedzo ẹ̀ hà. Ye akanya bi ifugo dzi ko ne kɔ. Ẹ̀hún ŋọ́ tse mẹ́. Alɔ ka wo mɛ. Ẹ̀dọ̀ dúdú kẹ tètè adu ŋọ́ yà ẹ̀ hà. Ɔtudovi na tete dzi lɔ nyawɔ ne kɔ. Ẹ̀gbalu mẹ́. Alokodugunu mie mɛ. Ẹ̀dọ̀ dúdú kẹ tètè adu ŋọ́ kọ ẹ̀ hà. Ɔtudovi na tete dzi lɔ wɔ ne kɔ. Ẹ̀ŋọ́ tse mẹ́. Alɔ ga wo mɛ. Wẹ kpa amọ ma ye wẹ. Awɔ tiga ayi ke nɔ. Nẹ́rọ̀ la. Abie ale gbɔgɛ la. Ẹ̀fún ŋọ́ tse mẹ́. Alɔ ka wo mɛ. Efu dzedzo onugonugo. Ifugo dzi abɔge nu. Wẹ kpa abo gidzo dzedzo. Àwa máa. Efe wo wẹ. Ani ifugo luwɔ. Ŋgɔdabalẹ̀ do. O tsa lɛ ma do. Òun mà kakíní. Ani kama ye. Ìdúpẹ́ ká ló kọjọ́ kẹ̀dọ̀ nú wa. Ɔwɔ egunu abɔ nu tso kpɔtu tsa lɔ. Kì wá tsi. Nona lɔ fu nɛ. Ìdúpẹ́ ká dábàlẹ̀. Owó egunu galɔ lɛ ma. Ìfẹ̀dọ̀ wa ó tò tsi kpa ìfà bọ́ kuma. Kpɔtu galɔ kpɔkpɔe ti ga tse ni kpe kɔ alɔ nɛ. Edu kuma koro wa ye. Ikpe ni kpe kɔ alɔ nɛ. Òun tsabi ilẹ̀ tsaka lẹ̀ o. Anu wa eyi ga tse kɛ tse sisi Pé nɛ. òun yí wa. Ŋmi pugɔ lɛ Pé galɔ. òun dzedzo wa. Pugɔ dzi Pé galɔ. òun wo wa. Pugɔ lɛ galɔ. Màtẹ́lẹ̀ eli kàkí Christ dẹ́ o. Idɔ kago ma kaku Christ yɔ o. Ẹ̀hún kùmà néjú ŋun dẹ̀. Ɔda ni ga tse egunu nɛ yɔ la. Todu màmú wa kó nyà tá a tẹ. Ibi la lɔ kpoki tsi tso. Méjú kóru wa ọmọ. Ile kpo kɔ alɔ bɔ. Àtsàbọ̀ pàpà ejú ma. Alɔ wa tse kɔ kpakpa ekpe wɔ. Àtsàbọ̀ kìtsẹ̀ fẹ́ ejú ma. Alɔ wa tse ni wo ŋma ekpe wɔ. Todu kàtsàbù dọ́ o du. Ibi na lɔ wa tse ki gbo hi go du. Go inẹ́wó ìnìkó kà. Bɔ ni ko yi. Òtá lè. Nha yɛ. Taku wa kẹrẹ bá àbó méjì. Then nga hikpo da tse pa. To ene ka kini. O che bu wa kaka ma. Ehe ata ene yi. Ehe adago chene. Uwe kpo. Awo kpo. Uwe abina yi. Awo echecha ma. Wo ọla imuda wọmi. Mo ilana kuche To fungo. ene kila kola ke akola lẹ́yìn. O che ni aikela ne. Ila akedonu. O wo che kpotu che ni. Akedonu akola nwa akedonu yi. O kpotu che aikela lo kpotu che ma. Ene ka nya akedonu le wedo ohun icha na ikola tinyo yi. O che bio che kpotu che otude lo gbogo kela tonu yo ma. Enwefu wedo le. Ani pugo wo tune. Ibi na bu. O le chacho. Taki wa ene kima akedonu le wa kerebo. De no che ni kpotu che ni wa ga hipodo. Ikakini. De no kama. Ọla ya wọmi. Elana kuche fun. Wege. Awo kpo. Kakeju he yi. Na lo pe ipo ne. Go. Mo. Iwu mi dabo mi onugo. O fun le ba na boge. Meme nkichi. Ajo da ni ya. Abole. A che lo. Alukuma liwa yi. Abo ni ma lo ne. Adabi Christ ejuma. Alo le bi Christ in ba ipe wa. Adabojo ejuma. Alo le bo cho ba ipe wa. Òun icheun. Anu woda. Kacha ne icheun bibi. Na lo gbogo yo da bo bi. Amaghị ya wọma. A wa ne o ifu wa. Torí ma tene kuwe ki ka kadenwo papale achepio. Ibi idoka awo go kwoda opapa o ya lo anyan pio. Kuwe kila kade efowe alopio. Ibi ga o go kwo o fugo anyan pio. Ama achigili. Ama achigili. Enwu kere kalewa. Oda o gbigbo aye oye ga. Oke. Mo mene. Ene kima kedonu. O che ni potu chinu. Ene kima gbo ọlọjọ. O che ni pelago chu. Chana ikola nwe ọlọjọ me. Gbogo kela lo chege lago chu me. Paki biene kwa me. Jepu ibo bi kwe me o. Uwe ha. Awoko. Tola we ni. De woka. Enwu ke depi uwe achi ọmọ. Oda na yipu go lo aya ebo. Mama le. Ije na o. Iche nkọjọ nwu mama chana ika. Oda ni igu nu nya ibo go ka. Taka eja gigili kodo. De na he gigili ko Òun la ndo. chana ewe. Anu gbogo fo. Ama abe defu enwule achi iwe tanu. Ama abo na yipu go da lo aya ne fo we no. Iche nkene ka. Oda no che oye. Ifa mọma ọjọ́. Yipu ga ego chu. Ndị enwu ka eche yin. Mo na na haya ne. Ìlàlẹ̀ ugbowe. Oge bego. Kí ìkànwẹ́. Go kajo. Ìmúdùdú n'oji. Okwu pie fie cho ikwe. Ìmúdàjọ n'oji. Okwu pie po cho ikwe. Ẹnì kànwẹ́. Onye kajo. Iche nke ma kan. Oda na kan. Omi kpuwe ngini. Antigo iche. Taka amụde wewe utode ile chana Israel. De ne waga che che o ibi gu na lo igbogo yuku. Kuma li ẹn bibi ka ọla ẹnẹ Christ omune. Gi moda bobi ye go che gi Christ Tudo oye. àjọ lẹ Ibi ge polo madere ma obi. wa hikpogo wa egbehe. Ama ẹnwẹ ẹnyọ dẹ. Ma oda oho ma Defu otu tileke ka. yi pugo kwokwe lo ga Ẹnẹ ka. lẹ́yìn ke kpuwe. O che lo ingo gra no. Ayi ha ide. Anana. Ya wa tu wẹ obi. O wa ga to egbehe Tudu. le. Ibi Ọ̀pàpà adu yìí ka ne ŋu dzi gbegbe le. ọ̀pàpà ìjẹ́ ikú àjẹlù jí gbégbé ẹ̀chẹ̀ ní. Tsai udzi ŋuai awɔgba ọ̀pàpà yi. Chai uji ìwọ gbogbo ọ̀pàpà mọ́. Eŋu David tsu gbada Goliath. Oh. Ale gbɔ gbɔ tɛlɔ du. Paragraph ilɛ. Adulam tsɔgɔ wɔgɔ kpɛ. Aduram wọgọ gẹtsọ Ɔgɔ ge fɔ ɔgɔ ge tsɔ ɔgɔ pɛ. Ane ŋu tso ka. Àjẹgúnú wo yẹ kpó. Ɔgɔ ŋu tse wewe. Ọgọgúnú lẹlẹ wà. Mɛgbɔ la yi ke ŋu. Ah, Udzedu pɛ la lɛ. abu dɔ o du tso ka. Òjé òyìnbó àjẹgúnú wo yẹ. Ɛnɛ ka dzedu ugbo ŋu ɛnɛ ka dzedu ugbo ŋu tso ka te. Ọtsẹ nà lọ jẹ ẹbẹgúnú wo yẹ kpó. Ama ugbodu ka boŋu meji abɛkɛ ta dzedu. Àmà ẹbẹdú nà àjẹgúnú ẹpàkọ ẹta jẹ yìí. Christ dɛ alu meji ma. Christ ya ẹpàgọ́a. Matthew ẹgbẹ́fà ògúnlẹ̀ atsọ̀kà tó ń kágo. Màá tu ìgbó ìlú òfúlọ́ àlọ́yọ̀kà tó gánà lọ́mọ. Ẹtsi lọ. Ó pìà ọkọ tsẹ́gun ahọ́. Ibango kala tsedu ka kanu with Christ. Taku John ojú ẹ̀kẹ́ ẹ̀gbá ọmọ àwọn ẹ̀gbọ́ ẹ̀fà lẹ̀. John ikpe egwu ọ inú egwu ehili lọ. Ancha laa dangba ọha. Ọha ni wache giga ni onen. Oga wee gunu na chen kalo kpo wadu. Awaga ipo kogun. Bẹ́ẹ̀ ní igwu ga dangba gị pio ye kpo. Bẹ́ẹ̀ n'ọchẹ ní gbuwa ga wo ye kpo. Mmegbo. Apo. Abokun maje fi kakiden. Ache ní kì pugi ganen. Ma na kumawa. Ngi kpuwa wa. Todu kuma modo ka ate. Ibi gị pio ye kpo. Abo chechi. Ache buche buche. Àjọ ewa ojú ojí. Alọ yọ aga lọ yẹ. Anọ na-efe nwe enyodun. Alọ yẹ labọ ìpúkọ da òhọ ìdún. Anọ john. Alọ yẹ lo tson. Ajiji sọjọ tabali. Alọ lè gbó hòtso tàbí. Òun lè pùpẹ̀dọ̀ Christ lẹ́yìn kakíní. Lóbi púpọ̀ pìọ̀ torí Christ ló kà máa. Ìdúpẹ́ káwa kí wa. Ó wé igúnnú ká lọ nẹ́gó wa. Amanya abẹ́ẹ̀dẹ̀ kónú Israel. Gàbá náà ta tso kpọ́tù tse Israel. Káàtó kàtí. Ibi ká lọ wó yìí kpó. Inú yóò jí àmà Greek bá àmà Jew gẹ̀. Ó lẹ̀ yẹ gá tsẹ̀gí Greek tí kò Jew gẹ̀. Todu ilẹ̀ tsẹ̀ pẹ́ mẹ́ta. Ibi yẹ tsẹ̀ lẹ wo kọ ẹ̀gẹ̀ta. Àmà Jew. Àájú. Àbó tsẹ̀tsi. Atsẹ̀gú tse Wọ́n jẹ́ yóò àbúdọ̀ òdu. Tí kò jẹ́ òyìn gbogbo ndú. Òun ṣùgbọ́n kínní. Ànúwò kà máa. Àbódú kùmà kẹ́lẹ̀ ló pé fà Jew. Atsẹ̀dú ni kpọ́tù tse ŋui puga wá Bá Jew. àbódú kùmà kẹ́lẹ̀ ló pé fà àbó tsẹ̀tsi. Tí ká atsẹ̀dú ni kpọ́tù tse ŋui pugu tse mu tse. Àmàlẹ́ mú òjé yóò àbúdọ̀ òdu kẹ̀. Wà lọ èpi òjé òyìn gbogbo atsẹ̀gú ndú Àmàlẹ́ bẹ́lẹ́ má. làtsàwáyé. Àwa lọ ká wà lọ bá. Àjòjì àná Israel. Àlọ́ ike ká atsẹ̀gí Israel. Lẹ́ àṣàbò tsẹ̀tsi. Ibi lọ àlọ́ wa atsẹ̀gú tse mu tse. Àwa làjọ èèwà èmi. Àlọ́ ká ká lọ ẹ̀bẹ̀ nẹ. Àlàtúnjẹ yóò àbúdọ̀ òdu. Àlọ́ ká wò jẹ́ òyìn gbogbo ndú. Àtsàŋɔla Christ. Àlọ́ wọ̀ kpákí yegi Christ. Àlàŋɔsọ yàŋudu. Àlọ́ ká tsa wọ̀ nyanu dó. Ìyá fẹ̀dọ̀ wa tabali. Ó èpi ọ̀tún ká lọ fiọ́ bó. Òun efe ìnìkàtẹ́yìn. Àní púpọ̀ kánà lọ dáná. Kakini. Kàmáyé. Jesus Christ yìí. Jesus Christ nẹ. Ẹ̀hún kì í gbẹ̀rẹ̀ ń wá. Ọ̀nà n'ó ti kpógun nu wa. Tutodu òjèjú àbúdọ̀ ń. Ó wò òhibi kó jẹ òhibu ká tsẹ̀gú nu. Ìmójì ọ̀làŋudu tíyàn todu wa. Ó kó ege ní tónu hibi ká lọ. Ẹ̀bí akoko lẹ tsawanẹ̀ todu wa. Wò yí agbáńdzala lọ tsa wa jẹ hibi ká Ìwọ lọ. kì máa jẹ́ kàánì fúli. Ọ̀nà nítsẹ kànú lọ ma. Ẹ̀hún ìhẹ̀nẹ̀ kì máa tẹ́jú ń ìdẹ́júgo. Ọ̀darí ìhẹ̀lẹ̀ ní wo egúnu ń bie egúnu lọ ma. Kó nẹ kí títọ́ rú la. Kó tsẹ kó tá ẹ̀tọ́ Kó yìí. máa kọ́ àwo. Ibi kí tọ́ àbá họ. Kọ́ ẹ̀jẹ̀ tèmi tànà mọ́. Wọ́ gì tso gadzẹ. Àbó òjì tsaka. Atsẹ̀kú tsi tsi. Ìlàlẹ̀ ọgbàmà. Ó gà yẹ ọ̀bùkún wa. Anas tsoka. Anas wòye. Caiaphas tèkéjì. Caiaphas wọ́ mẹ́fà. Pilate tẹ̀kẹta. Pilate wọ́ tsọ́ Tako mẹ́ta. Herod Then tẹ̀kẹlẹ̀. Herod wọ́ tsọ́ mẹ́. Ẹ̀hún abólẹ́tse. Ọ̀dínà tsẹ̀ nkálọ̀ ya. Máṣe Wàá yọ̀ dàdú. Mánà gbàgbà ń. Wàá lọ kpàkpà. Má ní fọwọ́jọ́. Wàá lọ fúgò tson. Àmà ìjẹ́ Àmà ó tsẹ. kí ìlàlẹ̀ ọgbàmà. Kó gà yẹ ọ̀bùkún wa. Atsu kàtàlẹ̀. Òfù kàtà lọ. Torí àmẹ́nẹ̀. Ibi kọ́ nyẹ. Torí wa. Ibi gà lọ. Òjèjú àbúdọ̀ òdu. Òjé òhibu gà tsẹ̀ Màkà gbónú. ń wà kàkíní. Ìkàlà lọ kàmá yẹ. Òjèjúlẹ̀. Òjé ilọ̀. Tògbó gágá. Ó wò Ó kpọ́tsi. pé emane Tigɔ kótó kó tsinẹ. bàjẹ́ nɔkɔkɔ yɛ lɛ. Ẹ̀hún kọjọ́ tẹ̀lé fún wa yìí. Ɔdani otso dɔ ka efuka lɔ dɛ. Ẹ̀hún kì í tògbó gágá. Ɔdani wo kpɔtsi. Ìdábò foundation náà báyìí. Ó lɛ bu foundation ma. Aludu kunyi dẹ́. Àbọ̀ dún ní nutsoku Nu lɛ. foundation ń máa yàn ní. Nu foundation kún ní xɔ yin. Ìyá pa bíẹ́. Ó yi bia. Àmọ́ ìtsẹ̀ ń kì í yan. Àwọn máa wọ̀ dáná ó xɔ Ìyá yin. ìyá dẹ́ pì ó. Ó yọ pì ó. Àbí adẹ́ dẹ̀ ń. Nínà lọ ní lẹ̀ ma. Òfé mánẹ̀ lẹ́. Ọ̀kú bàjẹ́ lọ. Ìtsẹ̀ yàn gbẹ̀. Ó wọ̀ ẹ̀fẹ́ fún. Má lé ẹnẹ ẹ ẹnẹ ẹ̀dẹ́ kónú. Ìmọ̀ tsẹ̀kọ́ tó kpó tsi. Tɔdɔ ogu le mɛ. Fiɔ fiɔ ìhà yóò fu mɛ. Ɛmɔ kú gboka. Àjọ ŋmebe. Ìtsẹ̀ ń kẹ̀ má mọ̀ pé dzu. Ọ̀nànàjọ tí kì í pe inú. Ɛgbɛ tsẹ̀ ŋu. Àìkú tsẹ́ o yago nu. Ɛgbɔ la kò má ka odzi do. Àìpẹ́ la ní ìkàlẹ̀ ẹ̀kọ́. Ìlàtsọ̀ la ẹ̀bẹ́ nínú. Ó kà wẹ̀ labọ́ bí nù. Má kà ń wẹ̀ kakini. Ìkàlẹ̀ ọ̀kàmá yẹn. Ìtsẹ̀ nẹ Christ Ó gbolo. wọ tsẹ̀kí Christ ọ̀làm. Òun kọ́lọ́hún kìí tse. Àánú kọ́lọ́gùnù nù ka ya. Ɛgbɔdu. Àìkódu. Ɛgbɔ kɔla ŋu ɛbɔbɔ. Àìkó kẹlagùnù òhò. Ebi cassette. Ìfúkú kásẹ̀tì. Ɛya ye. Àìkó àwọ̀. Ɔdɔ ogu kìtùlẹ̀. Ìhà yóò fún ní ká yẹ nẹ. Ɛkejuru. Àpé ìkọ́. Ɛlé òun. Àmọ́ Ìtẹ́pù kọ́lọ́ ọjọ́. ó ìfú kọ́lọ́gùn tso. Àpé kò kẹ̀ gbọ́ làwọn lẹ́. Òǹgbẹ kò nà pẹ́ lagùnù lọ. Gbẹ́ẹ̀gbà kẹ̀ mọ́ pé ju ẹ. Tìgé kò nà jọ tìgé Èkó lọ. dúró kàìwá. Ẹtì dùn nà wà. Ẹ̀kẹ́ rẹ̀ bọ́. Àìkó Èkó dọ̀. kọ́lọ́ ọjọ́. Ìfú kọ́lọ́gùn tso. Òfin máa ń rẹ̀. Ọ̀kú bàjẹ́ yọ máa. Ẹ̀ ń kọjọ́ là tẹ̀lé wáyé. Ọ̀dà ní ojú dọ́ka ẹ̀bẹ̀ Gánà gálọ̀ lẹ́ ti yóò ọ̀la. dẹ̀. Gálọ̀ bẹ yá fi yóò lọ ọ̀la. Wẹ́ yìí. Àwọ̀ nẹ. Wúnyíwẹ̀ ra. Ọ̀lúwọ̀ gbẹ̀ hì. Wẹ́ pa àbówẹ́. Àwọ̀ tí gà tsẹ̀ gọ̀. Mẹ̀dàmá. Àbọ̀ ha. Takẹ̀ wáyé. Dẹ́ nà wá máa. Ẹ̀dọ̀ ọjọ́ kẹ̀ pa bí takẹ̀ wáyé. Ọ̀dúgbò tso nà bí àgọ̀ nínú àwa nẹ kọ́. Ẹ̀ ń wojú kọjọ́ tẹ́tẹ́ kà ń wa. Ọ̀dà dúró tso tètè kàlà lọ. Píkò kì á tu kìtùlẹ̀ yìí. Mú ìkùnì gà yẹ nẹ. Píkò kà wáyé. Mú ìkùnà lọ wa nẹ. Ẹ̀gbọ́ tsaka. Àpò tsíntsin. Ẹ̀múdàkọ̀yìn ọwọ́ta. Àmọ́ àkútse tata bọ̀ wẹ́ o. Ẹ̀hún lẹ́kẹ́. Ọ̀dzi mẹ́nẹ. Go. Mo. Inibe kakuna kpe. Olohili oyenu ngatu. Ọgba ede Christ le. Obuga akpagi Christ lọ. Takene ki mu fupa. Deno chedi makwe. Kiti Christ le. Iwi Christ lọ. Ki gugu ọmọ. Go yaje bo. Todo àjọ ikada. Ibi ge pouka. Tako òun ki keju huwe. Dega anugo le kpokwo. Taki kakini. Dego kamai. Uwe ọmọ mi. Awoi. Ẹ̀wùn jẹ́. Ojiyo. Ẹgbà kẹdẹ filẹ. Eko echi na ipuga eche. Kẹbẹ tẹ ma tse ní ẹdọ dúdú. Na gbẹtuma bi ŋɔtu n'obi ma nɛ. Ẹ̀wùn jẹ́. Ojiyo. Itsẹ̀wùn kẹ ní ege lẹ lè aha. Ọda nnọ ka nna lọ gakọ. Ẹkẹ kọla ta kẹ ha kú. Awọ aiko kẹla gbọbudẹ la jẹ kú. Jesus. Jesus. Sọ pàpàtsaka. Ó wọ pàpà chíìtì. Itsẹ ẹ̀wùn dún. Oyè ọ̀dàdún. Òfẹ̀dọ̀ iná fẹ̀dọ̀ ẹ̀pì o. Ọ̀pìọ̀ tún. Ẹ̀kú òbọ̀ tẹ. Nye hɔ Yẹ ta. abájọ yìí. Anana barọkanẹ tso. Tọmaka kini. Bẹ́ẹ̀ni kàmbá. Christ le gbogbo nye fuku. Christ yẹ gbogbo ìpukiku. Kí ifu Satan dù. Ibi gbọdọ Satan gbó. Ìbò òun gba òpè ukú. Ó mi òpè kíkú mẹ́ẹ̀mẹ́gúnú. Tọ̀làlẹ́ dé fún kọ́rẹ̀tì yóò dúdú. Lálọ́ ipu current Ó jẹ́ kẹ́ ẹ̀kọ́ ẹ̀ ló. Pẹ́ ẹ̀kọ́ ẹ̀ họ. Gba Hebrew jẹ́ kéèjì. Ibu Hebrew pẹ́ ẹ̀pà. Ẹ lè tún yẹ ìtsọ̀kàrà tún kẹ́ gbọ́. Àyè ìkọ̀lẹ́ yọ̀kà tókùnú ká pọ̀. David ní ìpolo òkúta pa Goliath. David bí ọ ìpolo ẹ̀tsọ́ Goliath mọ́. Abuki David nù kpahiwa abẹ́lẹ́. Àbọ̀nù David ló kpáyọ̀ nà lọ́mà. Taki ŋɔ gba ògbàdà akatsilɛmanyu. Dẹ́nu tsa miọ ẹwà pa góòlù kpahilọ̀ bọ̀. Malaka kini. Lẹ́yìn kàmá yìí. David yìí. David nẹ. Tsuwawe Christ. Ó wo gbàyàgì Christ. Ifu Goliath dù. Olù Goliath wo. Aloke Christ dukulɛ. Àbọ̀nù Christ lè kúgbó lọ. Mo pe ŋu tsitinyɔ. Ló pegúnú futónu. Ineke tsuwa ŋu du gɛ. Ó lọ fún yàrá ọ̀dàdún gẹ̀lú. Satan lɛ mu dɛ ɛnɛ bɛtɛ. Satan náà kó pìọ́ tsẹ̀ ghihẹlẹ̀. Otodu ki Christ kudu. Òhìbí ni Christ lọ́gbó. To ɛnɛ ki la fɛ fo nɛ du. Ọ̀tsẹ̀ ni lọ́tsẹ̀ gbó. Ɛnɛ ki du lɛ. Ọ̀tsẹ̀ ni gbó lọ. La mu da dum. Ó kó pìọ́ fìẹ́ gbónú. Adze fu Christ. Àlọ́ kí puki Christ. Todu ma kan kó ate kakini. Ibi kà ń mú ìtso kàmá. Atsemaja efu Christ. Àlọ́ wo ta ẹnu ìpuki Christ Christ. la atsemaja efu ɔdzɔ. Christ wo ta ẹnu ìpuki òtso. Ɛŋu kpaka itse. Ọ̀dà kpọ́ tsínú wẹ̀ má. Adze fu Christ otsotsi. Àlọ́ yìí puki Christ ọkọ̀ pẹ̀. Abɛlɛ yi la dɛ. Nna lọ ló lẹ̀ má. Abɛ de kunu tsaka. Atsẹ̀kọ́ tó kpó tse tsitsi. To Satan Jesus yi la fi Satan du mɛ. Jesus ní ká ló Satan gbó mẹ́. Ba ke du lɛ mu de wa mɛ. Jẹ́ kó gbólógbóló ìpíà gà lọ mẹ́. Satan ŋɔ nukpa du efu wa gɛ. Satan yìí ló kpa yóò dún ìpú gà lọ gẹ̀. Inukpa du gbo wa gɛ. Ó ló kpa yóò dún ìbẹ̀ gà lọ gẹ̀. Ama. Àmà. Imu da tsɛ ŋu. Ó kú tse wọ̀ da. Kɛdɔ la wɛ tu gbo ŋu. Nà di wọ̀ tẹ̀ bẹ̀ gbónú. Kì gbɔ nye. Nó là bọ̀ bíọ̀. Ɛli wɔ. Àyè mọ̀ ọ̀nà. Iya lo ne edzumo mi no. Ó mé ìyìn kọ́ tsẹ̀ Todu nó. kì tsakpɛ ŋu biɛ. Ibi ní wò bíọ̀ da. Ɛŋu ekpa biɛ pio tsukɔlɔ ŋu ye. Ọ̀dà ó bí àbí ó kọ́lọ́gùnú ma. Todu lɛ ma ƒu tsu kata mɛ. Ibi lọ ẹ lọ fò kàtà mẹ́. To abu Saul aneke tso ta. Àbùsọ̀ yọ ọ̀gla. Tɔlɔ alɛ tsaka Jefu Samuel edzo du ɛgbɛ ɛdzɔ. Ìlàlọ́ chinchin ìbú Samuel gáfúlẹ̀ pẹ́ ìwà àtà. Ama agɔmɔta. Àmọ́ àlọ́ mẹ́bọ̀ wẹ́. Samuel edzo dudu ɛgbɛ ɛdzɔ. Samuel gáfúlẹ̀ pẹ́ ìwà àtà. Ɔma ɛgbɛ edzi ŋu. Ọ̀nù ìbú ẹ̀pà. Ɛnu omu na ki tsɔkala to ɛgbɛ ɔma ɛgbɛ lo. Ọ̀tsẹ̀ ọ̀hágó yọ̀kàlà tó gọ́ ìwé ẹ̀họ́gúnú. Take ɛnu omu na ki tso gbunyo ke mɛ la. Bẹ́ẹ̀ nágọ̀ ọ̀tsẹ̀ ọ̀hágó wò fù tsahanẹ̀. Samuel ìgbà ata ìgbà ẹ̀pà lọ̀kàmá. Bẹ́ẹ̀ nu sọ̀rọ̀ gbọ́gọ́ yóò fi gú David. Ukpẹ́nu Jehova yẹ ẹ̀bẹ̀ gúnú. Lórí ànyẹ husọ̀ ta. Omu nɛ. Ìgbà ẹ̀họ́. Ìgbà anẹ́tí nu sọ̀rọ̀ mọ́. Ó lè nu kú òhìlì òhìlì. Ibi njọ ká lọ yọkà tó gé Ka ẹbẹ̀ nẹ. ka kpibe odzi ŋu. Gánà tó hìlì pẹ́ gúnú. Makakini. Ìkàmá yẹn. Saul tsane. Saul. Israel o David. Sọ̀rọ̀ gbọ́gọ́ yóò kpòkú David. Saul tsane. Israel o David. Sọ̀rọ̀ gbọ́gọ́ yóò kpòkú David. Makabalɛ onumɛta. Ìkàmá ìgbẹ̀ta. Ɛnɛ David yi tse ta. Ọ̀nyẹ̀nu David nẹ wẹ̀ nẹ. Itsimɔtɔ ololo. Ó wọ ẹpẹnẹtsẹ nẹ́ẹ̀nẹ́ hì. Saul neke bi. Sọ̀rọ̀ mọ́gla. Ama. Àmà. Ɛŋu tsa ero ŋu. Ọ̀dí wù kpònú ga ya. Ku Saul ahake. Nukpɔ òfò sọ̀rọ̀ ga ya nẹ. Ila tso Saul lɛ anɔ leyin. Wùsọ̀ nẹ ká ha nọ ìnyàmá. Kwo bu nyitẹ. Nye xɔlɛta. Tefa yetachi. Kókó tati. Ale ọmọdabẹ la. Ayɛ bɔ lɛ bɛbɛ. Ìní wọ nana ọla. Ó bí ọ̀nà nẹ́nẹ́ hiye. Abóhun dépò ohun ọmọ. Atsegunu dze atiga nu ɛbɔ. Màhakúnyọ ọla. Ìdzikutɔ ye. Tó dẹ́ ń ẹ̀bẹ́ kìí alẹ́ ọmọ. Ibi kọ́ dabɔ bínú ka má Todo ɛbɔ. sọ̀rọ̀ lẹ́hùn. Ibi kú sɔɔ Sọ̀rọ̀ nɛ. tẹ́nẹ̀ ojú wọn. Sɔɔ gadɔ kari kɔɛ. Àmọ́ abájọ yìí. Ama abalɔ Ọjọ́ kanɛ. kìí má rèé mí ní. Otso hani kangbɛ Òun nɛ. kàyí. Anu kama. Kàkíní. Kama yi. Sọ̀rọ̀ lẹ́. Sɔɔ lɔ. Channel eha èlò David. Ó gbọ́ bó yóò kpogu David. Tọ́ màkàkíní. Nani kama yi. Ìlí sọ̀ Ó mú sɔɔ. kìí á tse ẹ̀hún ibe ibe. No ha yi bɔ yɔda ohili ohili. Àwa abọ́jọ́. Alɔ atsegu otso. Abódú. Atsedu. Tàbókùmá kẹ́dọ̀nù. Watso kpɔtutsi. Tàbókùmá kẹ́dọ̀nù. Watse ní kpɔtutsi. Ìtsẹ̀hún ka channel ìtsẹ̀hún ibe ibe. Ó wọ̀ dáná lọ bó yɔda ohili ohili. Màá kéjú fún wa. Ikpe ikɔ alɔ. Àlàáhà èlò wa. Iyu kpogu alɔ. Wẹ́ okorobịa kìdé mi. Àwọn okobia ni ye Wẹ́ nɛ. agbádùfò kìdé mi. Àwọn jẹbẹ tsẹ ni ya mu. Ẹ màkàkà ẹ abẹ́ ìbọ̀bọ̀ aha èlò wẹ́ ní. Adze ka tse ho yu kpogu no. Òkpáhùn ẹ̀ nẹ́tùmá lè yín. Òkpa yóò na lẹ fi wa ma. Ẹnì kejì máa ń dún. Alɔ fún yíwa ọ̀dà dún. Àmọ́ àtúndẹ̀hùn. Àmọ́ ibi kọ́jí. Ojima ọjọ́ tsẹ̀bẹ̀ ma. Wo dzi ba ko tso kie kɔ. Takpamẹ́. Ó kpɔ eme o. Ìtsẹ̀ ńkọjọ́ dùn bí wẹ́. Ọ̀dà no tso yi gbìyì kɔ. Kàkà kàmú ní aha èlò wẹ́. Dze ka tse ki yu kpogu. Túndẹ̀hùn. O ibi kọ́jí. Ẹ̀wọ̀n pàpà yìí tse. Ọ̀dà ọ̀pàpà o ya. Túndẹ̀ àbúkẹ́ fọláwẹ́ dátẹ́. Ibi gabɔ na le wɔ Bẹ̀hùn lɛ ìwà tẹ́. ta. Ọ̀dà kì í nyi ta. Tọ̀ ẹ̀hùn kìlà tsi. Ọ̀dà ni ya. Kùn àkàwọn àkàkíní. Ikari alɔ kama. Àwa àbú jejú. Alɔ atse ko dze. Ọjọ́ mú wa kó tsa àmọ́nú. Wo tso la lɔ ko piawɔ tsɛ. Ìŋọ́ mú wa kó tsa ma tá ma Wo la lɔ ŋú. ko piawɔ ko tsi dze inu. Efilẹ̀ kìdẹ́ lẹ́hùn. Kuke tse nene o. Efilẹ̀ kìtsu jitẹ́ yìí. Kuke tse ni wu dzi ta nɛ. Kìtsẹ̀ gọ̀. Ni wo pu. Kìlà tsẹ̀ rídà tí báyìí. Ni wo piabɔ gogu nɛ. Òun ọjọ́ gbẹ́yúgede káwa yìí tsa àmọ́nú. Ŋọ́ la Ano ŋu. tso kpe tsɔ kó alɔ piawɔ tsɛ dze inu. Àmọ́nú. Awɔ.